Herkese merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz. Neredeyiz? Arabadayız. Şu anda gidiyoruz. Hastaneye gidiyoruz. Doruk'un kontrolü var. Onun bir muayenesi yapılacak. Çok şükür bir şey yok. Sadece kontrol. Bir de menenjit aşısı yaptırmayı düşünüyoruz. Aslında Çorum bölgesi için doktorumuz çok gerekli değil demişti, ancak biz İstanbul'a gideceğimiz için ve orada daha fazla hani kalabalık ya, Suriyeliler falan filan daha fazla olduğu için yine de yapalım dedi. Oraya gideceğiniz zaman da daha önce demin video kapandı. Şimdi aşı yaptırsak İstanbul'a gittiğimizde anca koruması oluşmuş olacak. O yüzden bugün aşısını yaptırmayı düşünüyoruz. İnşallah ateş yapmaz ama okuduğum kadarıyla ateş yapıyormuş. Bu arada arabada çektiğim videolarda bir cızırtı sesi oluyor. Niye bilmiyorum. O yüzden şimdi kapatayım ben. Sonra görüşürüz. Biz geldik ama Doruk yolda uyudu. Erken geldik, yarım saat. Vay, biraz uyusun diye bekliyoruz şimdi. Ondan sonra mecbur uyandıracağız. Hastanemiz de şurası. Minik bayağı derin uyuyor sanırım. Oluş, uyan. Ay, yine ağlayacak. Valla doktor görünce ağlıyor hemen. Bir de aşı da olacak. Çok ağlayacak bugün Oluş. Neyse bakalım. Hadi görüşürüz. Evet, biz doktordan çıktık. Muayenemizi olduk. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür ama çok ağladı Doruk. Siz evde kaç kilo tartıyorduk? Ben 11 kilo tarttım. 11 kilo 100 gram çıktı bu arada. Boyu da 82 santim olmuş. Ortalama gidiyor yani, ne ortalamanın altında ne de üstünde. Ortalama seyrediyoruz. Menenjit aşısı olmadık. Doktorumuz dedi, çok salgın bir hasta değil. Ben kendi çocuklarıma da yapmadım dedi. Böyle hani Suriyelilerle ya da diğer yabancılarla hani bu virüsü taşıyan insanlarla da devamlı çok iç içe yaşamadığımız için de, temas halinde olmadığımız için de ben çok gerekli görmüyorum dedi. Biz de yaptırmadık. Kan değerlerine de baktırmadık. Daha sonra bakacak. 3 ay sonra çağırdı ama 3 ay sonra biz burada olmayacağız. Biz İstanbul'a gitmeden geliriz değil mi? Son bir kez baktırırız. Son bir kez buradan baktırıp İstanbul'a gideriz. Sonra İstanbul'dan bir doktor bulmamız lazım. Öyle, şimdi biz çarşıya gezmeye gidiyoruz. Hemen çok yakın olduğu için otokoltuğuna almadım Doruk'u. Şöyle 2 dakikada gideceğiz hemen. Görüşürüz. Zorlayıp daha da. İyi bulduğumuz iyi oldu. Hemen bir tane daha var mıymış ki? Ben 75'te olsaydı yine almayacağım. Gratis oraya açmış küçük. Demek ki oranın kirası fazla ya, tam köşede güzel yer ya. Biz alışveriş merkezine geldik. Doruk'u tıraş ettirdik. Çok kaşınıyordu kafası. Rahatsız oluyordu. O yüzden tıraş ettirdik. Asker gibi oldu oğlum. Şimdi oyun yerine geldik. Babasıyla ikisi oynuyor. Babası oynuyor daha çok. O da seyrediyor. Biraz alışveriş merkezini gezeceğiz.
Ondan sonra da yemeğe gideceğiz. Sonra görüşürüz. Evet, şimdi yine çıktık alışveriş merkezinden. Tandır yemeğe gidiyoruz her zaman gibi. Artık ezberlediniz herhalde. Orayı çektim daha önce. Biliyorlar artık. Biliyor hepsi. Ezberlediler artık. Oraya gideceğiz. Heh. Ay sanki yıkılmış gibi geldi bana, sonra gördüm. Ondan sonra da öksürük için arkadaşım bir tavsiyesi vardı. Burada bir aktardan onu aldım. Ne olduğunu eve gidelim orada göstereceğim size. Böyle ilaçsız öksürüğü geçiriyor 2-3 günde. Çocuklar da kullanabiliyor. Büyükler de kullanıyor. Onu size eve gidince göstereceğim ne olduğunu. Şimdi yemek yiyelim, acıktık. Küçük asker de burada. Küçük asker, el salla. El salla, bay bay. Hadi görüşürüz sonra. Merhaba, biz eve geldik. Çok yorulduk. Alışveriş yaptık birazcık. Önce, ay annem, Doruk da burada. Doruk'a ayakkabı aldık. Gel. Merhaba de. İnşallah. Küçük asker. Ne istiyorsun? Veremem onu. Şey yaptık. Dur. Ayakkabı alacaktık Dora. Bir deneyelim dedik. Nike'a gittik. Adidas'a gittik. Nike'da bir tane beğendik. Son bir tane kalmış. 22 numara. Dedik hadi alalım. Göstereyim. Dur anneciğim, bak senin popülerini göstereceğim. Bak bak. Evet. Şunu aldık Dora. Şöyle. Yanları da böyle. Bu 140 lira. Dur anneciğim. Ağlama, tamam. Gel tamam. Ah, gel. Oy, ayakkabı 140 lira. Adidas da çok pahalıydı, beğendiğim şey 239. En ucuzu 165 liraydı. Allah'tan beğendiğimiz model yoktu da. Geldik Nike'dan bunu aldık. Şimdi evet, kameraya çekiyorum ama böyle kucak kucağa olmaz ki. Hadi sen burada dur. Şimdi sonra ebeveğe gittik. Bu arada Doruk acıktı. Yanımda da bir şey yoktu. Bir çubuk kraker gibi bir şey pastaneden aldım verdim. Ondan yedi ama olmadı. Gittim ebebekten Hip'in elma püresini aldım. Kavanoz küçük. Ama yanıma kaşık almayı unutmuşum ki sabah böyle bir sarmıştım peçeteye ama almamışım. O yüzden oradan hemen şu V'nin üçlü kaşığını aldım. Diğer şu üçüncüsü çantasında. Ondan sonra şu Baby Emily'nin pamuğundan aldım. Bu pamuklar güzel oluyor. Poposunu sildikten sonra bununla kurutuyorum. Ya da pişik olduğu zaman ıslatıp bununla temizliyorum. Hani yıkayamadığım durumlarda, yoksa pişikte genelde yıkıyorum. Sonra ne aldık oğlum başka? Sana bir de şey almıştım. Annem dur. Şu Sebamed'in küçük bir bebek sabunları varmış. Bundan aldım. Bakalım, deneyeceğiz. Bunun ellerini onunla yıkarız. Bir karıştı poşetler falan, geldim. Bebekten kilot bez alacaktım. 5 numara hiçbir yerde bulamıyorum. Orada yine bulamadım. Su alacaktım. Fuska su alıyoruz biliyorsunuz. O da yoktu. Onları internetten sipariş vereceğim. Buradayım oğlum. Buradayım anneciğim. Tamam dur. Nerede kaldık bilmiyorum. Bez yok, su yok ebebekte. Onları internetten vereceğim. Siparişini daha doğrusu bezi aldım da emzik almam gerekiyordu. Tek emziğimiz var. Çünkü Antalya'da birini denize attı, birini tuvalete attı. Birini de nereye attı bilmiyoruz. Tek emzikliyiz. Onda artı 18 ay yoktu ebebekte. O yüzden internetten alacağım.
Sonra Migros'a gittik. Migros'tan bezi buldum. Şu Prima Premium Care'da kilot bez çıkarmış. Bundan aldık. 34 tane var içinde. Ondan sonra Kefirzadem kefir buldum. Doruk için. Hemen şöyle 2 tane aldım. Daha sonra şu sırma diye bir natürel sızma zeytinyağı vardı. 19 liraydı 1 litresi. Ayvalık'ınmış. Denemek için aldım. Ne oldu bebeğim? Aldım. Buraya mı koyalım? Tamam. Bunu denemek için aldım. Bakalım nasıl. Bunları yerleştireceğiz. Şöyle koyalım. Şöyle eşime sandviç yapmak için hamburger ekmeği aldım. Şöyle bir tane avokado aldım Doruk'a. Daha sert. O olgunlaşacak. Tam buğday ekmeği. Siyah erik aldık. Bir de şu 2 tane kırmızı biber aldım. Bayağı büyüklerdi. Bunları aldım. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Size şeyi söyleyeceğim. Öksürük için. Bir dakika onu getireyim. Geliyorum. Geldim. İşte öksürüğe birebir bu kekik naneli şeker. Kekikli naneli şeker. Bu. Burada Adil Kayışoğlu diye bir aktar var. İşte kahvesi de meşhur. Türk kahvesi. Orada satılıyor. Oradan aldık. 100 gramı bu. 100 gramlık. 2 lira mıydı bu? 2 lira. 2 liraya aldık. İçinde bir sürü var. Çok iyi geliyormuş öksürüğe. Tavsiye edilir. Bulursanız kekikli naneli şeker. Kesiyormuş. Öksürüğü iyi geliyormuş. Benim de arkadaşım tavsiye etti. Şimdi geliyorum hemen. Evet, naneli kekikli şekeri de gösterdim. Öksürürseniz atın 2-3 günde iyi geliyormuş. Bebeklere de yani böyle 8-9 aylıklara falan da suda eritip böyle kaşıkla içirseniz iyi geliyormuş. Ben de evde bulunsun diye aldım. Şu anda çok şükür bir sıkıntımız yok ama bulunsun, öyle bir şey olduğunda atarız, ağzımıza geçer. Evet, şimdi ben burada videomu kapatıyorum. Sabah biz alelacele çıktık yetişmeyeceğiz diye ama erken bile gittik. Ama bulaşıklarım tezgahın üstünde duruyor. Bulaşık makinemde temizler vardı. Şimdi onları boşaltacağım. Yeni bulaşıkları koyacağım. Bir üstümü değiştireyim, rahatlayayım. Ondan sonra da dinlenmek istiyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.